Así que bueno, pues claro que sí, vámonos rapidito, rapidito para todos ustedes. Vamos a echarle sabor al sabor. Vamos a hablar algo de la música peruana, algo del Perú, de mis alcoholes, de mis amores y de por allá, ¿verdad? Vamos a echarle sabor, claro que sí, para todos ustedes. Vamos a echarle candela. Aguas con el micrófono, güey. Aguas con el micrófono. Vamos a bailar sabroso, claro que sí, para todos ustedes. Ya lo presentamos en el Talento del Barrio. Ahora lo presentamos aquí en la Guarnaca Radio. Para todos ustedes, algo del Perú de mis alcoholes. Apoyo de los sonidos. Dale sabor. Dale bonito sonido, Luigi. Échale sabor. Para Ávila Secre y su Proyecto X. Ese Prince Hernández, la Churrumina, y Samoni, el Nico, o los tóxicos. Tóxicos. Dale sabor. Jess Martínez, Chaparrita. Escucha la letra, pero escucha la letra sabrosa. Venga, como dice. He conocido en mi vida. Daniel Sánchez, el Estudio 97. Saludotes, compadre. Noche a la banda de Palma Gorda. ¡Ah, jale, jalea! Dale sabor. Son tantos nombres que ya no vienen a mi memoria. Uy, uy, uy. Un saludo para el enamorado del Esperancito. ¡Ah, jale, jalea! Échale sabor, Erika López. ¡Mami! David Hernández ya presente con el pollo. Dale sabroso. Dale con sabor. Venga, como dice. Dale con sabor. Ay, ay, ay. Porque estamos en la Guarnaca Radio. Sonido fascinante. Mis cosas. Gordo. Escucha la letra. Son mías. Escucha la letra. Sus cosas de la Chivis. El fascinante, vieja tóxica. Dale sabroso. Saludos para Sonido Fania de Toluca confirmado. De Panamá Plus en Toluca. Saludos para la banda de los ojos rojos. Y bien pinches rojos, Saludos. Saludotes. Ahí está para ese chango. Noche a la banda de la Colonia Peralvillo y la familia Sánchez. Dale sabroso. David Hernández, baila con sabor. Dale sabroso. Ya llegó mi futura esposa, Navidad Quintero. Ya llegó esa Navidad Quintero. Dale sabor. Dale sabroso, papi. Producciones Audio Center, ¿o cómo es?
Por ahí que me diga. Ya llegó la gente de Sonido Majestuoso. Ya llegó mi tocayo, el Pollito Mix. Pollito, vete a comer. Ya llegó ese pollito. Ya llegó la gente de Sonido Majestuoso. Ándale pues. Son tantos nombres que ya no vienen. Como estelares, canijo, ya sabes. Pasiones que solo fueron. Saludos a todas las peluchonas. Esas peluchonas. Como a ti, Ay, ay, ay. nunca he amado como a ti. ¿Cómo la ves? Es ratascada, güey. Dale sabroso. Me amarás, solo quiero que no te alejes tú de mí. Dime por favor que así será, que no partirás, que te quedarás. Quiero yo hacerte muy feliz. Escucha la letra. Quiero yo hacerte tan feliz. Ah, perdón, güey. Si quieres me callo. Dale sabroso. Para hacer el chango. La colonia El Peralvillo. Sabroso. Se va. Se va la letra. Se va la rola. Se va el Perú de mis alcoholes. Dale sabroso. Saludos para mis compañeras de la fábrica Koblenz, parte de ese Paulino. Ese pollito, tu jefe, güey. Pollo con pollo, irá. ¡Qué chulada! Un saludo. Se va la cumbia. Saludos para el Gildardo. Se José y Lupita, 100% amor. Se va. Ándale, pues. No, ya no estoy pollo, yo ya estoy hasta para gallo, pinche guajolote todo correteado. Sonido. Seguimos adelante, claro que sí, para todos ustedes. Fondo musical. Estamos de a 4 temitas, ¿verdad? Estamos de a 4 temitas. Ok. Entonces ya viene el sonido fascinante. La voz de Tercio Peluche, pero con huérfanos. ¿Sí o no, carnal? Esa voz que no necesita procesador para nada. Chulada, mi compadre. Bueno, sí lo necesita para poner el de ardilla solamente. ¿Cómo te has de escuchar con el de ardilla, canijo? Como Chabelo, ¿va, güey? Dice un saludo para Gildardo, José y Lupita, 100%, puro pinche amor. Ay, güey. Dice, ahí está un saludo para ese famosísimo Pestañas y para mi amorcito Mayita. Ay, sí, el Pestañas. Ay, sí. Puro tóxico. Yes Martínez ya se volvió a conectar. Entra, sale, se va y así está, ¿eh? Sí, pues como ya va a entrar el fascinante, pues por eso, sí, claro. David Hernández, saludotes para ese Paulino ya presente con el pollito sonido Luis. ¿Eh?